Daniel Nuraini, NPM 101211077. Saya sebagai mahasiswa aktif di STEM di Bandung. Di sini saya akan mempresentasikan salah satu produk yang akan saya produksi, yaitu produk yang akan saya produksi yaitu bakso. Salah satu bahan baku dari pisang dan juga coklat, seperti itu. Nah, untuk kelebihan apa sih yang saya tonjolkan di produk ini? Yang pertama, mungkin inovasi, karena banyak produksi pisang dimana cuma digoreng, dijadikan bahan kukusan atau bahan baku dari bolu seperti itu. Nah, di sini saya akan coba memadukan antara pisang dan coklat. Untuk target pasar saya sendiri, yang pertama dari kategori usia, mungkin dari anak-anak juga bisa mengkonsumsi seperti itu. Untuk yang kedua dari marketplace, mungkin saya akan memasarkan di online ataupun offline. Untuk harga produksinya itu sendiri, yang pertama terbilang cukup murah dan mungkin bisa kalian bikin sendiri di rumah. Yang pertama, bahan pokoknya itu ada berupa pisang, yang kedua ada coklat batang, dan yang ketiga ada kulit lumpia. Untuk peralatannya sendiri, mungkin saya akan membeli kemasan dari mika plastik, yang kedua ada garpu kue plastik, dan yang ketiga ada plastik sebagai packaging dari ikannya. Nah, untuk sekali produksi di sini saya sudah akumulasikan administrasinya, biaya pokoknya sebesar 62.500. Nah, untuk satu cup atau satu mikanya itu saya patok harga dengan harga yang terbilang murah, yaitu Rp5.000 saja. Untuk perinciannya sendiri, dari biaya produksi terus kemasan yang seperti itu, mungkin saya akan patok di harga 100.000 dalam sekali produksi. Maka dari itu saya butuh dukungan atau apresiasi dari apa yang akan saya produksi dan apa yang akan saya jalankan. Karena mungkin di sini saya akan terus mengembangkan inovasi dari produk saya sendiri. Mungkin cukup sekian. Presentasi produk yang akan saya pasarkan. Mohon maaf bila ada kekurangan. Sekian, dan saya pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.